והנה אמרנו לרצון לפני אדון כל. מ'האלט מיר יעצט מאנטאג ערב פורים, אונז האלט מיר נאך שבת זכור, מ'האט שוין אויסגעמעקט עמלק, און מ'גייט רעקארדן נאך עפיסאודס פון אלף בינה. סאו קודם האב איך געוואלט אביסל אויסשמועסן, די לעצטע פאר וואכן איז נישט געווען קיין עפיסאודס, ס'איז געווען אביסל א טלטול הדרך, ס'האט גענומען ווילאנג אונז האבן זיך אויפגעסעט א נייע פלאץ ווי צו רעקארדן, און מ'זאל קענען זיך אויפסעטן געהעריג, מ'זאל קענען ארויסגעבן די פאדקעסטס איזיער און גרינגער און שנעלער און מער זאכן. ס'איז דא אסאך פראדזשעקטס מיטן אייבערשטנ'ס הילף וואס כ'גיי כ'גיי מיך אריינלאזן צו ארויסגעבן זאכן די נעקסטע שטיק צייט, איך געוואלט אויפסעטן א געהעריגע פלאץ צו רעקארדן מיטן אייבערשטנ'ס הילף. סאו יעצט אונז פאנגן מיר אן פון א נייע התחלה אזוי ווי פון א נייע פלאץ. פון א נייע פיזיקל פלאץ און פון א נייע פלאץ אויכעט. סאו מ'גייט אפראוטשן פורים תשפ"ב. סאו חנוכה דאס יאר איז געווען חנוכה, חמשה עשר בשבט איז געווען חמשה עשר בשבט, ווען מ'קוקט צוריק אביסל אין די יאר, דאס יאר די ימים טובים האבן געשפילט אזא ריזיגע ראלע, האבן געמאכט אזא גרויסע דיפרענס, אונז האבן אזוי געלעבט די ימים טובים דאס יאר, מ'האט געפילט די חנוכה, מ'האט געפילט די די די, מ'האט געזען אסאך אסאך דיפרענס, סאו יעצט ווייסט מען צו עקספעקטן אז דאס יאר פורים איז זייער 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 פאוערפול מיטן אייבערשטנ'ס הילף און ס'זאל זיין א א שטארקע פורים, מ'דארף מאכן א הכנה וואס איז פורים, וואס מיינט פורים, סאו לאמיר אויסשמועסן אביסל די מחשבות פון די לעצטע פאר וואכן פון וואס פורים איז, וואס עמלק איז. סאו קודם ווייסט מען דאס, כ'מיין דאס האבן מיר שוין געשמועסט אמאל דאס פון הייליגן בעל שם טוב, אז עמלק איז בגימטריא ספק. עמלק איז בגימטריא ספק. זאגט בעל שם טוב זאגט אז די קליפה פון עמלק, דאס הייסט די עמלק, די פיזיקל עמלק האט מען געהארגעט, מען האט געזאגט די וואך אין די הפטורה אז שמואל הנביא איז אנגעקומען צו וואס שאול האט איבערגעלאזט און מען האט געהארגעט אגג, מען האט געהארגעט די איבריגע פון עמלק. באט די קליפת עמלק, אונז אונז לעבן מיר מיט די קליפת עמלק אין א דעילי בעיסיס, יעדער פון אונז האט די קליפת עמלק, אזוי ווי יעדע אנדערע זאך איז עס דארפן אונז עס נעמען פאר זיך און ווי שפילט עס א ראלע פאר מיר, זאגט אונז דער בעל שם טוב אז די קליפה פון עמלק איז די קליפה פון ספק. ווען א מענטש איז מסופק אין עפעס, פארוואס? ווייל דער באשעפער איז, דער באשעפער איז אחד, דער באשעפער איז איינס, און אונז האבן אמונה אין די אחד, און אונז גלייבן מיר אין די איינס. שמע ישראל אלקינו השם אחד, און אויב ס'איז איינס און אלעס איז איינס, און ס'איז דא נאר ער, דעמאלטס וואס איז די ספק? ווי קומט אריין א ספק? א ספק קומט נאר פון א קליפה. די קליפה איז די ספק. סאו ווי איז דאס נוגע אין עבודה? אז ווען איך קום, אז אז ווען אז ווען איך קום טוען א ארבעט, איך קום ארבעטן פארן באשעפער, איך קום זיין א עובד השם, איך גיי דאווענען, איך גיי לערנען, איך גיי אין מקווה, איך גיי וואטעווער איך טו, וואטעווער איך טו, אדער אפילו ווען איך זיץ אינדערהיים, און איך זיץ איך זיץ איך זיץ און פארברענג מיט מיין ווייב מיט מיינע קינדער, מיין משפחה, מיין טאטע מאמע, שווער און שוויגער, חברים, א בחור אין ישיבה, דאזענט מעטער, עניטינג ווי איך קום אן, קען איך אדער זיין זיכער מיט מיך, און זיין זיכער מיט די פאקט אז איך בין גוט און איך האב גוטע אינטענשאנס און איך וויל גוט, אזוי ווי איך ווייס יעדעס מאל וואס איך קריך אריין אין מיין טיפע איך ווייס איך אז איך וויל נאר גוט. סאו אדער קען איך זיין זיכער און רואיג מיט דעם, אדער קען איך מיך א גאנצע צייט קוועשטשענען און דאוטן, און א גאנצן צייט האבן א ספק אויף מיר אליינס, בין איך גוט בין איך נישט גוט, ווער בין איך אז דאס וואס איך האב יעצט געטון האב איך עס אמת'דיג געמיינט האב איך עס נישט אמת'דיג געמיינט פארוואס האב איך עס געטון האב איך עס געטון וועגן דעם אדער האב איך עס געטון וועגן יענץ אבער אפשר איז דאס געווען מיין חשבון און אזוי קען מען א גאנצן טאג זיך דאוטן און זיך דאוטן און זיך דאוטן און לעבן אין די דאוט ווייל מען פרעגט זיך א גאנצע צייט אליינס אפ און ס'איז נישט דא די ס'איז נישט דא די די רואיגקייט און די זיכערקייט און מיט ווער איך בין און מיט וואס איך טו. זיין זיכער מיט ווער איך בין, זיכער מיט די פאקט אז אלוקי נשמה שנתת בי טהורה היא, אז איך בין א חלק אלוקי ממעל, אז איך בין אז ועמך כולם צדיקים, אז איך האב איך האב א חלק אין מיך וואס איז טוב, און דאס איז ווער איך בין און דאס איז וואס מ'וויל מיך אידענטיפייען מיט, זיין זיכער מיט דעם, און זיכער אז די זאכן וואס איך טו זענען אויך איז אויך אזוי אמת'דיג, מיין עבודה איז אזוי אמת'דיג ווי איך ווי איך. און און דאס צו דאוטן, די קליפה, די קליפה וואס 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 ברענגט אריין די ספק, דאס איז עמלק. סאו יעצט איז געווען שבת זכור, געמאכט תמחה זכר עמלק. סאו עמלק איז אנגעקומען צו די אידן אויכעט נאר נאכדעם וואס מ'איז ארויס פון מצרים. סאו אונז זעמיר דורכגעגאנגען פרשת בא בשלח, מ'איז ארויס פון מצרים, מ'האט מקבל געווען די תורה. און און מ'איז ארויס פון קליפת מצרים, קליפת מצרים האבן מיר דעמאלטס גערעדט איז פרעה, פרעה וואס זיצט און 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 טשאוקט, טשאוקט די אידנ'ס דעת. עמלק איז איז וואנס אידן האבן געהאט דעת, מ'איז ארויסגעקומען פון מצרים, און מ'שטייט דארט כי ידעתי, א גאנצע צייט זאגט די תורה דארט למען דעת מ'זאל וויסן, און אלע מכות זענען געקומען צו געבן פאר די אידן דעת, וואנס די אידן האבן שוין געהאט דעת, זיי האבן שוין געוואוסט, זענען ארויס פון מצרים, יעצט איז געקומען די קליפה פון עמלק, די קליפה פון עמלק קען שוין נישט נישט, מ'קען שוין נישט צונעמען פון די אידן די דעת, מ'קען נאר אריינלייגן מטיל ספק זיין, מ'קען נאר מאכן די דאוטן די דעת. דאוטן וואס איך ווייס, דאוטן וואס איך בין קאנעקטעד צו. סאו יעצט אז אז מ'מעקט אויס עמלק אויכעט, יעצט קומט פורים, יעצט קומט א, וואס געשעט איז ווען א מענטש מעקט אויס זיין זיין דאוט, געשעט ביי אים פערסענלי א ונהפוך הוא. ווערט א מורא'דיגע שמחה. ביקאוז אזויפיל פון די פון די מוטשעניש און פון די טרדות און פון די פון די פון די ספיקות און קאפ דרייעניש און די אומרואיגקייט די רעסטלעסנעס וואס אונז האבן די נישט מיושב'דיגקייט מ'איז אומרואיג מ'שפרינגט פון זאך צו זאך מ'טאנצט מ'שפרינגט אזוי חלק פון דעם קומט פון די פאקט אז איך דאוט מיך אז איך בין אגאנצן צייט ווייס איך נישט צו איך בין גוט און צו איך בין אין א גוטע פלאץ און צו וואס איך טוה גוט. מען איז ביזי אגאנצן צייט זיך דאוטן, וואנס דאס פאלט אוועק קומט אריין אויף א מענטש אזא מין רואיגקייט און אזא מין קלארקייט און א מיושב'דיגקייט אין לעבן, ווען א מענטש קומט אריין צו א צו א צו א חתונה, איך נוץ אלעמאל די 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 עקזעמפל ביקאוז ס'איז פאבליק נאלעדזש, יעדער איינער ווייסט פון וואס איך רעד, די שמחה ענקזייעטי, סאו ס'איז נישט קיין ממש ענקזייעטי, ס'איז די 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 בלוט וואס קומט מיר אריין אין פנים ווען איך וואק אריין אין א זאל. וואס יעדער מענטש קען עקספיריענסן, יעדער מענטש פארשטייט וואס איך רעד. סאו ווען א מענטש האט, ווען א מענטש האט דאס, ווען א מענטש ווייסט קוועשאן צו איך בין גוט צו איך בין נישט גוט, ער קומט אריין אין א זאל, ער זעט פול מיט פענעמער און יעדע פנים מיינט אים, ער זאגט אים עפעס אנדערש אבאוט זיך, און ער ווייסט שוין, ער ווערט אינגאנצן צושאקלט און ער מוז רעדן און ער מוז טרעפן איינעם, ער מוז זיך דיסטרעקטן, ער נעמט ארויס זיין פאון, ער האלט זיין אי-סיגערעט, ער איז לייק, ער שפרינגט, ער איז נישט מיושב. ער עקספיריענסד אפילו נישט, ער איז נישט דא, ער איז נישט פרעזענט, ער קען נישט זיין פרעזענט אין די מאמענט, ער קען נישט כאפן אפילו וואס דא גייט פאר, די מוזיק פראסקעט מענטשן טאנצן, ער איז לייק וואו. משא"כ ווען א מענטש קומט אריין פארדעם ווען ער ווייסט איך בין גוט, איים אלרייט, ער פילט, ער פילט זיך, ער פילט זיך אליינס, ער איז זיכער מיט זיך, קוועשאנט זיך נישט, און ער וואקט אריין און ער פון א פון א רואיגע פלאץ, פון א קאמפארטעבל פלאץ, קען ער עקספיריענסן וואס ער עקספיריענסט אפילו ס'איז די גרעסטע צומישעניש. סאו, און די זעלבע זאך איז אין פורים, פורים קומט מען אן צו א פלאץ פון עד דלא ידע. קומט אן צו א פלאץ ווי נאכדעם אז איך האב דעת ווייס איך סך הכל אז איך ווייס נישט גארנישט. און פורים איז די צייט וואס ווען איך האב נישט קיין ספק און איך בין זיכער און איך ווייס אז אין עוד מלבדו, ווייל כ'האב געזען אפילו ווייל דער באשעפער האט געוויזן זיינע זיינע ניסים אפילו אין די טבע, דורך די גאנצע סטארי פון אחשורוש מיט המן, וואס איז אלעס געווען די גאנצע נס איז געווען נס בתוך הטבע און מ'האט געזען אז השם הוא האלוקים און די טבע די גאנצע וועלט און די השגחה פרטית אויף די וועלט פון יעדע פיצי קליינע זאך איז דער באשעפער און דאס איז געווען אזוי קלאר וואנס איך האב די קלארקייט דעמאלטס אפילו איך זע אפילו איך זע אזוי ווי א שיכור זעט פורים צוויי די צוויי וועלטן. סאו וואס איז וואס איז די גרויסע שמחה אז מ'זעט צוויי וועלטן? דארף זיך אנשיכור'ן פורים ווילאנג מ'ווערט שיכור און וואס דעמאלטס גיי איך זען צוויי? איך וויל דאך נאר זען איינס. באשעפער איז איינס. באט ווען מ'כאפט אז איך בין די וואן וואס זעט די צוויי. איך איך זע ביידע פון דעם. און די זעלבע זאך אין א מענטשנ'ס לעבן, אויב א מענטש זעט א צוויי פארט פון זיך, ווער בין איך? וואס גייט פאר דא? למעשה האב איך דאך די דאוט, ווייל איך ווייס אז כ'האב אזא שלעכטע פארט אין מיך. איך בין נישט, איך קען נישט זאגן איך בין נאר דער גוטער, דא טוט ער און מ'איז צופליקט ווער בין איך? פורים קען מען זען די ביידע און זען אז איך בין די גאנצע זאך. און ס'איז נישט קיין חילוק מיינע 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 סטראגלס און מיינע מוטשעניש וואס איך מאך אריבער איז א חלק פון מיין עבודה. א שמחה'דיגע עבודה. און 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 דאס געשעט פורים ווען ס'ווערט נישט קיין חילוק צווישן ארור המן און ברוך מרדכי. ווען ס'קען אנקומען צו אזא פלאץ, ווען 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 א מענטש קען זען אז באשר הוא שם, דארטן וואו ער איז, איז דער באשעפער מיט אים, ווען ער געדענקט דאס, ווען ער ווייסט דאס, ווען ער לעבט מיט דעם, דעמאלט, און ער האט נישט קיין דאוט, דעמאלטס געשעט פורים. דעמאלטס געשעט ונהפוך הוא. ווערט א מענטש א נייע מענטש. עולם הפוך רואיתי, א פארקערטע וועלט. פורים איז א יום טוב, אינטערעסאנטע יום טוב. ביקאז אסאך מאל קען קען האב איך געהערט פון אסאך מענטשן אז פורים איז די מאוסט בארינג טאג. סאו איך האב עס קיינמאל נישט ווייט פארשטאנען, ווייל מען שיכור'ט, מען טאנצט, מען שפרינגט ארום, וואס הייסט וואס הייסט בארינג, פורים איז די לעבעדיגסטע טאג. באט שפעטער האב איך אריינגעטראכט צו מיך, אז למעשה פורים, מען ליינט די מגילה ביינאכט, מען עסט א סעודה ביינאכט, אקעי דאס איז ביינאכט, אינדערפרי שטייט מען אויף מען ליינט די מגילה, מען געבט מתנות לאביונים משלוח מנות, ווי לאנג ס'נעמט, און ביי צוועלף איינס איז מען פערטיג מיט אלע מצוות היום, אפילו איינער וואס פעניעט שוין. וואס טוט מען פון יעצט פון צוועלף ביז איינס ביז צוועלף איינס ביינאכט? פורים פאר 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 צוועלף שעה וואס טוט מען יעצט? סאו בעצם איז עס קען עס טאקע זיין זייער בארינג ווייל א מענטש וואס איז נישט דא וואס צו טון פורים, פורים איז באמת נישט דא וואס צו טון. ס'איז משתה ושמחה פאר צוועלף שעה. סאו א מענטש, ס'קען זיין בארינג, באט פון די אנדערע זייט, איז האב איך געטראכט צו מיך וואס איז פורים? פורים איז די טאג וואס איך קען זיצן און עקספיריענסן ווי ווי די צומישעניש פון די וועלט, עקספיריענסן אלע מיני זאכן, אינמיטן קומט אריין מיוזיק, ס'צופראסקעט, א הויעך, שטיל, נידריג, אסאך מאל קומט מען אריין פורים צו איינעם אינדערהיים משלוח מנות, ס'איז שטאק שטיל, מ'זיצט דארט פורים ביי סעודה יעדער איז איידל, רואיג, שטיל, אינגערמאן מיט אפאר קינדער. די נעקסטע הויז טוט זיך מיוזיק, עס טאנצט עס שפרינגט שיכורים שוין. צו קענען די אלע זאכן זיצן און עקספיריענסן פורים, זיין רואיג מיט דעם, נישט זיין די נערוועזיקייט און אנגעצויגנקייט, ס'איז א יום טוב, זיין פרייליך, זיין גוט אויפגעלייגט, עסן א סעודה, און עקספיריענסן די גאנצע מיש מאש, קענען זיין פרעזענט אין דעם, קענען זיין קענען זיך זעהן מיט א רואיגקייט זיך עקספיריענסן די מאמענט, נישט נאר זיין, פארשטייט זיך אז מען דארף אויכעט זיין פארט פון די מישמאש, זיך אויפשטעלן טאנצן און שפרינגען און פארגעסן ווי מען איז און זיך אריינלאזן דביקות, באט אויכעט קענען טרעפן די פרעזענטנעס און די עקספיריענס אין די גרויסע מישמאש. און פאר דעם איז טאקע גארנישט דא וואס צו טון, ווייל אלץ וואס איז דא וואס צו טון איז משתה ושמחה, איז טאנצן און שפרינגען און עקספיריענסן און זיין דארט, און מ'זיצט זיך צוזאם מיט חברים, משפחה ומשפחה, יעדער איינער און און פארברענגען האבן א לוסטיגע פורים, און פורים איז א מורא'דיגע עת רצון, פורים קומט אראפ א אור וואס וואס איז וואס איז אזא אזא גרויסע ריזיגע אור אראפצוקומען, ס'איז ממש א א א נס, ווי די אר"י הקדוש איז מסביר, ס'איז א נס אפילו בתוך ניסים, ס'איז א ס'קומט אראפ א ריזיגע ריזיגע אור פורים וואס אשר על כן קען מען עס ממש ממש אויסבעטן אלעס וואס מען וויל, ס'איז א ס'איז א שמחה פון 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 שאין כדוגמתו. שמחה כל המועדים יהיו בטלים וימי הפורים לא יהיו בטל, אפילו אלע ימים טובים וועלן ווערן בטל, משיח וועט קומען. אם כל המועדים ימי הפורים לא יהיו בטל גייט די פורים נישט בטל ווערן. אזא שמחה, אזא הפלא'דיגע שמחה איז עס, און מרדכי ואסתר זענען געווען די אור, זאגט דער אר"י הקדוש די אור פון די סוף הגלות בבל, זיי זענען געווען די לעכטיגקייט וואס האט אנגעגרייט כלל ישראל צו קענען ארויסגיין פון גלות און בויען די בית המקדש, און אשר על כן פאר אונז איז אסתר סוף כל הניסים, און אין די מעשה טרעפן אונז זיך די מערסטע, אין די נס בתוך הטבע וויאזוי דער באשעפער פירט אונז. האט אונז געפירט פון יארן צוריק וויאזוי אונז זעמיר אנגעקומען דא אין די לאנד אין אמעריקע, און און פונקטליך וויאזוי מ'האט זיך צוטיילט און וואו מ'וואוינט און יעדער איינער וואו וואו ער איז אנגעקומען פונקט, און נאכדעם וואס גייט פאר אין די וועלט יעצט, פון צוויי יאר צוריק, דריי יאר צוריק, אויב זאכן האבן גענומען א טורן, זאכן גייען אזוי שנעל, די וועלט פליעט, אלע זאכן וואס מ'האט געמיינט אמאל איז יא נארמאל ווערט נישט נארמאל, זאכן וואס מ'האט געמיינט אמאל ס'איז נישט נארמאל ווערט יא נארמאל. און יעצט לעיטלי, כ'מיין שוין יארן וואס מ'לעבט מיט די קאנסעפט אז נישט דא אזא זאך ווי א לאנד גייט סתם אריין אינוועידן אז פאר גארנישט און פאר נישט, אריינגיין אין א אנדערע לאנד און האלטן א מלחמה, פלוצלינג זעט מען אז אזוי האט מען געמיינט. יעצט איז דאס אויך דא. און און די און די די וועלט פליעט אזוי שנעל. און מען טראכט וויאזוי דער באשעפער האט אונז אריינגעפירט אין די השגחה פרטיות, וועלכע מעשה שפילט זיך דא, וועלכע ס'שפילט זיך א מעשה פון די גאולה דא, וויאזוי אונז גיימער סטעפ ביי סטעפ ווערן מיר אונז נענטער, זאכן געשען ארויף אראפ, און מען באמערקט נישט אלעמאל, מען שטעלט זיך נישט אפ טראכטן, אדער שטעלט מען זיך יא אפ און אונז קען מען נישט זען, מען ווייסט דאך נישט וויאזוי עס אפצוליינען, מען ווייסט נישט וואס מען זעט. באט אונז ווייס מיר קלאר און אונז גלייב מיר אז די יעדע ריר בהשגחה פרטית איז אויסגערעכנט אויפן האר און אלעס איז א סטעפ נענטער צו די גאולה און א סטעפ נענטער צו די גאולה און אונז האלט מיר ממש דארט, זאל דער אייבערשטער העלפן הן גאלתי אתכם אחרית כראשית. להיות לכם לאלקים. איז דא א ווארט אז ס'שטייט בניסן נגאלו ובניסן עתידין ליגאל. אבער אונז וויל מיר דאך יעצט חודש אדר, אונז וויל מיר נישט ווארטן ביז ניסן, אונז וויל מיר שוין משיח. שטייט הן גאלתי אתכם אחרית כראשית זאגט דער באשעפער, איך האב ענק שוין אמאל אויסגעלייזט אחרית אין די לעצטע חודש אדר כראשית, כאילו ס'וואלט געווען ניסן, און ס'איז שוין געהאט אמאל א גאולה אין אדר. דער אייבערשטער זאל העלפן זאל מיר האבן נאכאמאל א גאולה אין אדר. און זאל מיר האבן א פרייליכע פורים און א לוסטיגע פורים און קענען אויסבעטן אלעס גוטס פאר אונז און פאר גאנץ כלל ישראל און קענען טאנצן און שפרינגען און זיין עד דלא ידע און זיין א דביקות מיטן הייליגן באשעפער קענען האבן א מאמענט פורים קען מען האבן א מאמענט פון זינגען פון תפילה פון זיך אויסוויינען די הארץ אויסטאנצן די הארץ פון דביקות פון שמחה. פון פון קאנעקשאן צום באשעפער, פון פילן דעם אייבערשטער, פון אהבת ישראל, פון יעדע איד וואס מען טרעפט פורים, שמייכלען צו, גריסן צו, ס'איז פורים היינט, זעמער אלע ברודערס. זיך גריסן און פילן די אהבת ישראל און זיך אנפילן מיט דעם, אנזעטיגן מיט דעם, מיט אהבת השם און אהבת ישראל, מיט שמחה, מיט תורה, פון קימו וקיבלו, מיט אלע גוטע השפעות און אלע גוטע ברכות וואס פורים האט. האטס א פרייליכן פורים און סי יו עפטער יום טוב.